Raz, dwa, 3, 5, 6, 7, 8. Witam serdecznie, pieronki. To jest drugi odcinek z Call of Duty, jak można zauważyć na swoje własne piękne... zaś włączyłem Steama Oczęta bety Black Ops. Nagrywam go tak na wszelki wypadek trochę, bo słyszałem głosy, nie sprawdziłem, nie potwierdziłem info, a słyszałem, że beta zmierza ku końcu. Także... szkoda by zmarnować okazję i sobie jeszcze nie... psy, ale z kolby w las. I sobie jeszcze nie ponagrywać. Szczególnie, że jak już mówiłem wcześniej, gra się całkiem przyjemnie. Zrobiłem sobie parę klas innych, dokładnie to dwie. Wybrałem sobie innego tak zwanego specjalistę, czyli inną tą postać, którą rozgrywam. To jest taka pani, która ma dwie umiejętności. Ta umiejętność, którą ja wybrałem, to jest coś takiego, że mam tak jakby chwilowego wallhacka, widzę wrogów przez ściany. To mam nadzieję zaraz wam gdzieś tutaj pokazać, jak tylko zapełnię sobie ten pasek. A druga umiejętność to jest taka, że na ten okres czasu odblokowuje mi się łuk. Ale ja z łuku nie umiem strzelać, także wybrałem tamtą drugą opcję ewidentnie. No i tak, i teraz zamiast... W ogóle na kamerce jestem fajnie w paski, ale tak mi świeci światło od okna i nic nie idzie. Ale rzuciłem, nic nie idzie na to poradzić. Mam nadzieję, że nie ma tragedii. Flash assist, dobra. O, mam, patrzcie, i robimy tak. Dobra, no teraz nie robimy. Załóżmy, że to było tego, to się nie liczy. Uwaga, ciul! O, no i już widzę, że tutaj leci przeciwnik. To jest takie trochę... no, nie wykorzystałem tego za dobrze. To jest takie trochę legalne, usankcjonowane oszustwo, można by powiedzieć. Ale odpala się to tylko na krótki... Chciałem przebiec po murze, no nie wyszło. To się odpala tylko na taki króciutki moment, także nie jest to jakieś... nie jest to jakieś strasznie niesprawiedliwe. Tak przynajmniej ja to widzę. Nie ma nikogo tutaj? Ja. Dobra. W ogóle tutaj fajnie jest, tak jak we wcześniejszych Call of Duty od Treyarchu, że tutaj się bardzo zacnie rozczłonkowywują zwłoki. W sensie, jak ktoś dostanie strzałą albo granatem, to mu urywa nogi, urywa ręce. Generalnie to, co zwyrodnialcy fani bezsensownej przemocy lubią najbardziej. No i podczas grania na żywo... O, na live'ach usłyszałem parę takich opinii, znaczy przeczytałem, że bardzo dużo ludzi się skarży na złą optymalizację i w ogóle, że te Call of Duty ma jakieś wyjątkowo niskie opinie na Steamie i że ludzie nie są zadowoleni. Ale ja wam muszę powiedzieć, że z optymalizacją nie ma większych problemów, oprócz tego, że jak mówiłem, 2 razy przez wszystkie grania wywaliło mi grę tak permanentnie, że mi się skraszowała, ale... to jest możliwe też, przepraszam, że to jest wina OBS-a. No, nie udupiłem za dużo. A tak to tylko czasami mówię. Na niektórych mapach są takie jakby freeze, czajcie o co chodzi, że gra na moment się po prostu zatnie i, no i na 2-3 sekundy po prostu nic nie możemy zrobić i to się po tym czasie uspokaja i wraca, ale to tylko nie jest to permanentnie, to się zdarza na niektórych serwerach. Dobra, spróbujemy tutaj wybrać inną mapę, jest 12 na 12. O, to jest ta ładna pani, którą gram. No, a może jeszcze, jak wam się będzie podobało, to nagram inne filmy i przetestuję inne sobie te postacie. A klasy sobie stworzyłem Pierona, tego co już miałem wcześniej, Gibola, czyli taki co szybko biega z tłumikiem, wiecie o co łazi, i Pakiera, który ma ciężki karabin maszynowy i generalnie Pierre Fest. O, będzie mapa tej, której jeszcze nie było, to się bardzo dobrze składa. I dobra, jedźmy z szałotym. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i dobra, jadymy. Co tym razem? CDP kontra Cenega? Nie, Black Ops kontra CDP. Przemus Pijanus, Papi, Niklaus. 2 babki, 4 murzynów. Dobra, spróbujmy sobie tutaj wziąć moją klasę Gibola, czyli tego co biega szybko i szybko strzela i w ogóle jest taki fajnisty. Pieruńsko. I jadymy. Tutaj mam taki karabinek, jakaś taka powiedzmy, to jest futurystyczna mocno wersja, wydaje mi się UMP45. Nie mam tłumika, mam tutaj grip, czyli chwyt i celownik.
No zaraz, wow! Ten z tym, co on tam z tym pitfokiem chciał udupić. Nie wiem, czy mam takie przyzwyczajenie, że mało celuję, głównie hipfire tak zwany. Spray and pray. Flash. Jep, jep, jep. Jep, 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 jep. A, kurde. To byłoby tak pięknie. Ale dobry początek. Tutaj ulepszyłem sobie pistolet o celownik. To jest taka śnieżna mapa. Kojarzyła mi się, kurde, z jakąś mapą Skoda, ale nie umiem sobie teraz przypomnieć konkretnie, w jakim kodzie to było i jak się ta mapa nazywała. Może wam się z czymś... Wow. Skolby! A! Kuźwa, no jak to było możliwe? Może wam się coś skojarzy? Całkiem przyjemna taka. Nie no, mówię, fajnie w ogóle, że te mapy są takie trochę w porównaniu do map z poprzednich kodów ulepszone w sensie poziomie i pionie, bardziej rozbudowane, że tutaj możemy tam wdupić się na daszek, nie? I sobie popykać. To jest spoko, że to nie tylko taka korytarzowa, jak już wspominałem wcześniej. I to się ceni, tylko na przykład co mi się bardzo nie podoba. Jak już mam ten plecak odrzutowy, to nie mogę na przykład nawet tutaj wfurgnąć. Ani tutaj, nie? No ja rozumiem, że ograniczenia, ale kurde... Czy mogę tutaj? No nawet tutaj nie mogę, no to już jest takie... To już jest takie głupie sztuczne ograniczenie mapy, które mi się absolutnie mi się ani trochę nie podoba. Szczerze mówiąc nie wierzę, że coś się w tej materii może zmienić jeszcze od bety do momentu pełnej wersji. Jestem raczej sceptyczny, bo jak dobrze wiemy, raczej beta to tak naprawdę już jest de facto produkt finalny, który ujrzymy tylko z drobnymi poprawkami. Chociaż czasami jeszcze deweloperzy po prostu jakiś dają graczom do wypróbowania bardzo stary tak zwany build, czyli bardzo starą wersję, żeby potem to wyglądało, że tyle poprawek do niej wprowadzili, nie? To jest brzydka praktyka, nie? O, nie mówię, że tu tak będzie, ale zobaczymy. W ogóle miałem śmieszny błąd. To nasz? Nasz. Miałem śmieszny błąd tutaj raz, odpaliłem grę i mi się na moment stało coś takiego jak w jakiej to było grze? W Batmanie. Wyświetliły mi się przyciski z PlayStation 4 nagle. To było dziwne. W ogóle jak to jest, bo jeżeli ktoś mówi, że gra nie jest portem, tylko jest robiona osobno na kompa, a wyświetlają się przyciski z Playa, to znaczy, że ktoś okłamał? Czy po prostu ta gra jest przygotowana pod obsługę pada od Playa? Powiem szczerze, nie rozumiem tego. Nie umia się na tym wyznać. No nie wiem. Ale jak już mówiłem, ja tutaj jakichś większych problemów z optymalizacją nie mam, a na pewno to zostanie. Wiadomo, to głównie poprawki do pełnej wersji zawsze są takimi poprawkami łatająco optymalizacyjnymi. Także myślę, że będzie dobrze, będzie dobrze. A! Kuda idziesz? Jak mawiają Rusy, level 7 wbity. Levele wbija się dość szybko, jak widzieliście na ostatnim filmie, na pierwszym i ostatnim i pierwszym, czyli pierwszym filmie z Call of Duty, ale ostatnim też, bo nie ma więcej. Miałem poziom bodaj 6, tutaj już mam 12, także poziomy lecą dość szybko, jak to zawsze w kodach miało miejsce. Tutaj pewne bronie mam przekonanie graniczące z pewnością, że zostaną znerfowane. To wam pokażę może na innym filmie. Jest tutaj taki ciężki karabin, który ma taki damage i jest taki skuteczny, że jest dosłownie Wunderwaffe. Wunderschön. Myślę, że nerfną go. Wow, ktoś tutaj sobie bota aktywował, znaczy bota, jak to się nazywa? Dron. A ktoś łaził, zdaje mi się? Let's hunt. O! Patrzcie go. Jep! Z kolby wryło. Aha, i odblokowałem sobie taki nóż zamiast pistoleta. Nóż taktyczny. Nie powiem, żebym jakoś go pokochał, także używam go raczej rzadko. Dlatego też preferuję pistolecik.
Ale tempo. Narzuciłem. No kurde, brakło mi ręki zaś, ale Jerzech pierwszy. Łezwierom tapka. Ja pierdzielę, jak mnie uścisnęło. Ale widać, że coś w człowieku zostałem jeszcze, jakieś FPS-owe FPS-owe łone. Żeby mi jeszcze coś... Kuźwa, flaki. Że jeszcze człowiek umie coś strzelać. I że niedługo mu potrzeba, żeby się wdrożyć to na nowo. Co jest pozytywne. Ile mi nawaliło tych odznak całych. Jeb. Pam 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 pam. A jak tam wasze wrażenia, wrażenia? W ogóle nie wiem, czy ten kod jest w fazie open bety, czy nie, bo ja tego nie kontrolowałem. Jeżeli jest open becie, albo jeżeli macie skądś dostęp do bety, to jestem ciekaw, jak wam się to podoba. O, bety. No i... Cudownie. Wszyscy wow. Jaki był ostatni kill? Nie, to nie ja zrobiłem ostatniego killa. Ło, jak go perfidnie. W ogóle broń wygląda jak jakieś zmutowane P90 z jakąś chorobą. Czy będę pierwszy? Nie jestem nawet trzeci. Który byłem? Ej, jestem pierwszy, a pomimo to mnie nie ma. Aha, bo to pokazuje 3 najlepszych w ogóle, summa summarum. Czajcie, nie ino, że z tego. Po prostu ci z tamtej drużyny byli lepsi ode mnie. No ale coś sobie poodblokowywałem. A jeszcze ciekawe, do 16 poziomu mi się odblokują tam te karty. Ciekaw jestem. Odblokowałem sobie kolbę. Czy teraz mogę sobie to zamontować? Jako trzeci dodatek. To jest grip. Aha, to jest... A stok bym musiał za coś. A w sumie tego i tak nie używam, czyli można tak spróbować. Dobra. Tymczasem, synki, dziążki, ja się z wami żegnam. W tym odcinku. Oczywiście, jak chcecie jeszcze następne odcinki zobaczyć Skoda, to wiadomo. Dajcie znać w komentarzach, łapka do wierchu i co? I strzelamy. Chowcie się.